Quand le ciel est ouvert, il faut rester concentré Quando il cielo è aperto bisogna essere concentrati, parce que le Seigneur veut déclencher quelque chose, libérer quelque chose pour quelqu'un. perché il Signore vuole liberare qualcosa per qualcuno. Notre thème de ce matin, Il tema di questa mattina c'est après la prière. è dopo la preghiera. Dis à ton voisin après la prière. Di al tuo vicino dopo la Ne te preghiera. fatigue pas de parler à ton voisin. Non ti stancare di parlare a tuo Quand vicino. celui qui est à côté de toi est prophétique, Quando il vicino a te è profetico, ça peut t'aider. può Il aiutarti. va te stimuler pour recevoir quelque Ti chose. stimolerà per Dis ricevere encore à ton qualcosa. voisin, ce matin, je veux beaucoup te parler. Di al tuo vicino questa mattina voglio parlarti. Dio vuole parlarti. Vous savez, Sapete? il y a beaucoup de personnes, Ci sono tante persone, même des païens, anche i pagani, qui ne prient pas, che non pregano, mais qui savent combien la prière est importante. ma che sanno quanto la preghiera è importante. Je pourrais bien rencontrer quelqu'un dans la rue Potrei incontrare qualcuno sulla strada et il peut me dire, ah, pasteur, e può dirmi: ah, pastore, je ne viens pas à l'église, ça fait des mois. non vado in chiesa da tanto tempo. Ou il ne prie pas, O non prega, mais elle me dira, c'est notre église. ma mi dirà: è la mia chiesa. Wana église na biso. Quella è la nostra chiesa. Soki nzambe te mobulu. Si ce n'est pas Dieu, c'est compliqué. Il ne prie pas, Non prega, mais il sait combien le Seigneur est important. ma sa quanto Dio è importante. Il sait combien la prière est importante. Sa quanto la preghiera è importante. Mais le fait d'être conscient que la prière est importante Ma il fatto di essere coscienti che la preghiera è importante n'est pas égal à prier. non vuol dire pregare. Ce n'est pas parce que tu es conscient de la prière, Non è perché sei cosciente della ce n'est pas parce que preghiera, tu es conscient de l'importance de la prière non è perché sei cosciente dell'importanza della preghiera que c'est comme si tu avais prié. e vuol dire che hai pregato. Si quelqu'un est malade, Se qualcuno è malato, mais il ne va pas chez le médecin, ma non va dal dottore, même s'il est conscient de sa maladie, il ne sera pas guéri. anche se è cosciente della sua malattia, non sarà Si quelqu'un guarito. est conscient que la prière est importante, Se qualcuno è cosciente che la preghiera è mais importante, il ne prie pas, ma non prega, rien ne va se passer. niente succederà. Quelqu'un est avec moi Qualcuno è con me? et je dirais même plus. Dirò anche di più. Pas seulement le fait d'être conscient ne suffit pas, Non soltanto la coscienza non basta, mais même la prière elle-même ne suffit pas. ma anche la preghiera in sé non basta solo. Si la prière pouvait résoudre tous les problèmes, Se la preghiera potesse risolvere tutti i problemi, l'Afrique n'aurait pas de problème. l'Africa non avrebbe problemi. On ne résout pas tout avec la prière. Non si risolve tutto con la preghiera. Il y a des choses que nous devons apprendre à faire après la prière. Ci sono delle cose che dobbiamo imparare a fare dopo la preghiera. Je vous ai toujours dit, Vi ho sempre il detto, y a des choses qu'on doit faire avant la prière. ci sono delle cose da fare prima della Il y a preghiera, des choses qu'on fait pendant la prière. durante la preghiera Et il y a des choses qu'on doit faire après la prière. e dopo la preghiera. Dis encore à ton voisin après la prière. Di al tuo vicino dopo la preghiera. La prière est devenue une excuse La preghiera è diventata una scusa pour ne rien faire. per non fare nulla. Et c'est important de savoir Ed è importante sapere comment est-ce qu'on doit procéder après avoir prié. come dobbiamo procedere dopo aver pregato. Il y a des gens qui font des jeûnes, des prières, Ci sono delle persone che fanno digiuni e mais rien preghiere, ne change. ma non cambia niente. Pendant le mois de septembre, Nel mese di settembre on a fait 4 heures de prière. abbiamo fatto 4 ore di preghiera. Pendant le mois d'octobre, Mese di ottobre on a parlé de la présence de Dieu. abbiamo parlato della presenza di Dio, On a parlé de la soif de Dieu. abbiamo parlato della sete di Dio, Mais rien ne change. ma niente cambia. Et pourtant, nous avons tous prié. Però abbiamo pregato tutti. Et dans cette période qui commence, In questo periodo che comincia, les gens vont prier encore le plus. persone pregheranno ancora di più, Parce qu'on tend vers la fin de l'année perché si tende verso la fine et dell'anno les gens croient que le diable opère encore plus. e le persone pensano che il diavolo opera di più. Mais le diable rôde comme un lion pendant toute l'année. E il diavolo rode come un leone durante tutto l'anno. Donc je sais que nous sommes en prière, nous avons jeûné, nous avons prié, So che abbiamo pregato, digiunato, mais cela ne suffit pas dans la présence de Dieu. ma questo nella presenza di Dio non basta. On ne résout pas tout avec la prière. Non si risolve tutto con la preghiera. Nous allons lire Matthieu chapitre 6, Leggeremo Matteo 6, du chapitre 9 au verset 10. dal capitolo 9 Au verset 10. al versetto 10. Est-ce qu'on peut s'élever pour honorer la parole de Dieu? Possiamo alzarci per onorare la parola di Dio? Matteo 6 dal 9 al 10 leggo nel nome onnipotente di Gesù. Voi dunque pregate così: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo anche in terra. Voici comment vous devez prier. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel.
Amen. Nous Amen. pouvons reprendre nos places. Possiamo prendere posto? Là, c'est Jésus qui enseigne sur la prière. Lì Gesù insegna sulla preghiera Et il explique aux disciples comment procéder dans la prière. e spiega ai discepoli come procedere nella preghiera. Et il va leur expliquer quelque chose de très important. E gli spiegherà qualcosa di molto importante. Il dit, quand vous priez, E dice quando vous devez pregate prier en disant dovete pregare dicendo que ta volonté soit faite che la tua volontà sia fatta comme au ciel, come nel cielo, sur la terre. anche in terra. La volonté de Dieu commence où? La volontà di Dio dove comincia? Aidez-moi. Aiutatemi. Dans les ciels. Nel cielo. La Bible dit La Bibbia dice que ta volonté soit faite che la tua volontà sia fatta comme au ciel, in cielo, sur la terre. anche sulla terra. Ce que Dieu a décidé pour ta vie Quello che Dio ha deciso per la tua vita commence au ciel. inizia nel cielo. Et ce qui est important, E quello che è importante c'est de concrétiser la volonté de Dieu sur la terre. è di concretizzare la volontà di Dio sulla terra. Et on le fait par la prière d'abord. Si fa prima tramite la preghiera, Parce que Jésus enseigne sur la prière. perché Gesù insegna sulla Et il dit preghiera que la volonté qui est dans les cieux, e dice che la volontà che è nei cieli elle doit descendre sur la terre. deve scendere sulla terra. Et pour cela, nous devons tout d'abord prier. E per questo dobbiamo pregare. Mais cela ne suffit pas. Ma questo non basta. Et les gens pensent que pour concrétiser la volonté de Dieu sur la terre, il faut juste prier. E la gente pensa che per concretizzare la volontà di Dio sulla terra bisogna solo pregare. Je vais vous aider. Vi aiuto. Si un papa va au travail Se un papà va al lavoro et son fils reste à la maison, e suo figlio resta a casa maintenant il va dire à son fils, e ora dice a suo figlio je vais au travail, vado al lavoro, le garage de la maison est en désordre. il garage della casa è in disordine, Range bien le garage. metti a posto il garage. De qui est la volonté? Di chi è la volontà? De qui est la volonté? Du Père. Del padre. C'est qui rend le garage? E se chi è che aggiusta il garage? Le Fils. Il figlio. De qui est la volonté? Di chi è la volontà? C'est qui va faire l'action? E chi è che fa l'azione? Il À figlio. chaque fois que Dieu a une volonté pour quelqu'un, Ogni volta che Dio ha una volontà per qualcuno, il a besoin d'un fils qui puisse entrer en action pour concrétiser cela. ha bisogno di un figlio che possa entrare in azione per Quand concretizzarlo. Dieu parle, Quando Dio il parla, ne suffit pas de prier. non basta pregare. On a besoin d'un fils qui puisse entrer en action pour concrétiser la volonté du Père. Abbiamo bisogno di un figlio che entri in azione per concretizzare la volontà del Après avoir Padre. prié, Dopo aver pregato, on ne reste pas comme ça. non si resta così. Après avoir prié, on entre en action. Dopo aver pregato si entra in azione. Et le problème qu'on a dans l'église, Il problema che abbiamo nella Chiesa, beaucoup de personnes continuent à beaucoup prier, à beaucoup jeûner, tante persone continuano a pregare, a digiunare, sans entrer en action. senza entrare in azione. Mais la volonté de Dieu qui est au ciel, Ma la volontà di Dio che è in cielo, pour qu'elle puisse se concrétiser sur la terre, perché si possa concretizzare sulla elle a terra, besoin de quelqu'un qui entre en action pour l'amener sur la ha terre. bisogno di qualcuno che entri in azione per portarla sulla terra. Quand un père parle, Quando un padre parla, le fils agit. il figlio agisce. Est-ce que quelqu'un me comprend? Qualcuno mi capisce? Est-ce que quelqu'un me Qualcuno comprend? mi capisce? Après avoir prié, Dopo aver pregato, on a besoin d'un fils abbiamo bisogno di un figlio qui commence à fixer de dates. che comincia a fissare le On a date. besoin de quelqu'un Abbiamo bisogno di qui qualcuno commence à être prophétique avec une che action. comincia a essere profetico con un'azione. On a besoin de quelqu'un qui commence à planifier. Abbiamo bisogno di qualcuno che inizia a pianificare. On a besoin de quelqu'un qui commence à penser à quelque chose. Abbiamo bisogno di qualcuno che inizia a pensare a qualcosa. prié. Ho pregato. J'ai prié, Ho pregato. mais rien ne se passe. Ma niente Parce succede. que tu pries sans entrer en action. Perché preghi senza entrare in La azione. prière n'exclut jamais l'action. La preghiera non esclude Les l'azione. personnes qui prient beaucoup sans entrer en action vont échouer dans la vie. Le persone che pregano senza entrare in azione falliranno nella vita. Si tu pries, Se tu preghi, si tu pries, se tu si preghi, tu jeûnes, se tu tu digiuni, cherches Dieu, cerchi Dio, tu connais sa volonté, conosci la sua volontà, mais tu n'entres pas en action, ma non entri in azione, rien ne va se passer. niente può C'est succedere. pour cela Dieu lui-même, Per questo Dio il stesso va décider par sa propre volonté decide tramite la sua de volontà sauver di l'humanité. salvare Mais l'umanità. ce n'est pas lui qui va entrer en Ma action. non è lui che Il entra in va envoyer azione. son fils à Invia suo descendre sur figlio la a terre scendere sulla pour terra entrer en action. per entrare in C'est azione. Dieu qui
décide È par Dio sa che volonté. decide per la sua Mais il volontà, a besoin d'un fils qui ma entre en action ha bisogno di un figlio che entra in azione et qui doit mourir pour toi et moi. e che possa morire per te e per Le me. fait de comprendre la volonté de Dieu par la Il prière fatto di capire la volontà di Dio tramite la n'exclut preghiera pas une action pour concrétiser cette non volonté. esclude un'azione per Je concretizzare pensais de questa parler à volontà. quelqu'un. Io pensavo di parlare a qualcuno. Il est important que les chrétiens comprennent Il cristiano deve capire que nous devons apprendre à entrer en action et pas seulement à che prier. dobbiamo entrare in azione e non solo pregare. Dis à ton voisin, entre en action. Dì al tuo vicino entra in azione. Dis bien à ton voisin, entre en action. Dì al tuo vicino entra in Et en azione. français, vous allez bien le comprendre. E in francese si capisce il Parce qu'on concetto. parle de plan Perché d'action. si parla di piano C'est d'azione. un programme que tu fais È un programma che et cela va te stabilisci permettre d'entrer en e action. questo ti permette di entrare in azione. On ne peut pas seulement penser et parler, Non si può solo pensare e mais on doit parlare, entrer en ma action. bisogna agire. Chaque personne qui est vivante Ogni persona viva est en mouvement. è in movimento. Si tu ne bouges pas, Se tu non ti muovi, soit tu dors, o dormi, soit tu es paralysé, o sei ou paralizzato, soit tu es mort. o sei morto. Mais je crois que la destinée de quelqu'un ce matin Ma io credo che il destino di est qualcuno encore vivante. è ancora vivo. Mais à toi d'entrer en action pour ta Ma destinée. sta a te di entrare in Je azione per il tuo voudrais parler à destino. quelqu'un Vorrei parlare a et te qualcuno dire entre en e action pour ta dirti destinée. entra in azione per il tuo Tu as destino. beaucoup prié, Hai pregato, tu as beaucoup jeûné, hai mais digiunato, il faut entrer en action pour ton futur. ma devi entrare in azione Il per faut il tuo que tu puisses futuro. entrer en action pour la volonté de Dieu pour ta vie. Devi entrare in azione per la volontà di Le Dio nella tua Seigneur a vita. parlé pour ta Il vie. Signore ha parlato per la tua Le vita. Seigneur a décrété pour ta Il vie. Signore ha decretato per la tua La vita. volonté de Dieu pour ta vie est dans les ciels. La volontà di Dio per la tua vita è nel cielo. Dieu a déjà parlé pour toi. Dio ha già parlato per Mais te. Dieu a besoin d'un fils Ma Dio ha bisogno di un qui figlio va concrétiser sa volonté. che può Il concretizzare a la besoin sua d'un volontà. fils ou d'une fille Ha bisogno di un figlio o figlia qui va entrer en action pour matérialiser sa volonté qui est dans les ciels. che entrerà per materializzare la sua volontà Dis che è encore à nel ton cielo. voisin, entre en action. Dì al vicino, entra in azione. Dis bien à ton voisin, entre en action. Dì bene al tuo vicino, entra in azione. Et nous devons comprendre cela. E dobbiamo capire questo. Beaucoup de gens prient. Tante persone pregano. Nous prions. Preghiamo. Tu pries seul, Preghi da solo. avec quelqu'un, Con qualcuno. avec deux personnes, Con due persone. trois Tre personnes. persone. L'intercession, Intercessione. groupe de louanges. Gruppo di lode. Tu as prié avec un prophète en Afrique. Preghi col profeta in Africa. Tu pries avec tout le monde. Preghi con tutti. Et rien ne se Ma passe. niente succede. Parce que tu ne sais pas entrer en action. Perché non sai agire. La prière ne doit pas nous rendre encore plus fainéants. La preghiera non ci deve rendere pigri. Nous allons lire 1 Samuel chapitre 17, Leggeremo 1 Samuele 17, du verset 17 au verset 20. dal versetto 17 al 20. 1 Samuele 17, dal 17 al 20, leggo nel nome onnipotente di Gesù. Amen. Un giorno Isaì disse a Davide suo figlio: prendi per i tuoi fratelli quest'efa di grano arrostito e questi 10 pani e portali presto ai tuoi fratelli nell'accampamento. Porta anche questi 10 formaggi al comandante del loro migliaio. Vedi se i tuoi fratelli stanno bene e riportami un segno da parte loro. Saul ed essi, con tutti gli uomini di Israele, stanno nella valle dei Terebinti a combattere contro i Filistei. 20. L'indomani Davide si alzò di buon mattino, lasciò le pecore a un guardiano, prese il suo carico e partì come Isaì gli aveva ordinato. Appena giunse al parco dei carri, l'esercito usciva per schierarsi in battaglia e alzava il grido di guerra. Amen. Amen. Nous connaissons très bien cette histoire. Conosciamo bene questa storia. Et la Bible nous parle de David. La Bibbia ci parla di Davide. David était 8e Davide era l'ottavo de sa famille. della sua Il famiglia. avait 7 frères. Aveva 7 fratelli. Maintenant, ces 3 frères qui étaient les aînés Ora questi fratelli che erano i più grandi étaient dans le champ de bataille erano nel campo di battaglia pour combattre Goliath avec Israël. per combattere Golia con Israele. Maintenant, David est resté à la maison avec son père. Davide era rimasto a casa con suo padre. Et tellement son père est préoccupé pour ses fils, Talmente suo padre era preoccupato per i suoi il figli va dire à David, je vais te donner à manger e gli ha detto a Davide: io ti do da et mangiare tu vas amener ce repas à tes frères qui sont en guerre. e tu porta questo cibo ai tuoi fratelli che sono in guerra. Maintenant, son père va tout bien lui expliquer Suo padre gli spiega et David
E Davide va obéir à son père ubbidisce a suo padre et il va amener à manger à ses frères. e porta da mangiare ai suoi Est-ce que fratelli. quelqu'un est là? Qualcuno è presente? Maintenant, Ora, le père de David il padre di veut Davide amener à manger à ses fils. vuole portare da mangiare ai suoi figli. C'est pas lui qui va le faire, Non è lui che lo fa, c'est David. è Davide. De qui était la volonté? Di chi era la volontà? Du père. Del padre. C'est qui va amener à manger à ses frères? Chi è che porta da mangiare i fratelli? Le fils. Il figlio. Aidez-moi. Aiutatemi. C'est de qui est la volonté? Di chi è la volontà? Du père. Il padre. C'est qui va faire l'action? Chi fa l'azione? Le Il fils. figlio. Le père de David Il padre di Davide a une volonté, ha una volontà, mais il a besoin que son fils ma ha bisogno che il figlio entre en action entri in azione pour que sa volonté puisse se perché matérialiser. la sua volontà si Ce materializzi. n'est pas juste une question de prière. Non è una questione solo di Le père preghiera. de David a prié. Il padre di Davide ha Signore, pregato: proteggi i miei enfants. Signore, proteggi i miei figli. Seigneur, aide mes enfants. Signore, aiuta i miei Mais pour figli. que ses fils restent en vie, Ma perché i suoi figli restino in ils ont vita, besoin de la nourriture. hanno bisogno del Et il cibo. a besoin que son fils puisse faire une E ha action. bisogno che il figlio possa porre un atto, Et qu'est-ce que la Bible va un'azione. dire? E la Bibbia dice: David va se lever de bon matin Davide si alza di buon et mattino amener la nourriture à ses frères. a portare il cibo ai suoi fratelli. Quand Dieu parle, Quando Dio parla, on se lève. ci si alza. Quand Dieu parle, Quando Dio On se parla, lève. ci si alza. tu as écouté une prédication, Hai ascoltato una une predicazione, parole prophétique, una parola des profetica, conseils. consigli. On t'a parlé, Ti hanno on parlato, t'a aidé, ti hanno on t'a aiutato, conseillé. ti hanno Une consigliato. parole prophétique. Una parola Un profetica. prophète est venu de la Un Belgique. profeta è venuto Un dal prophète Belgio. est venu de la Un France. profeta è venuto dalla L'évangéliste Francia. Johnny a prié avec toi. L'evangelista Johnny ha Tu as pregato con prié. te. Tu hai On t'a parlé. pregato. Ti hanno Tu l'as parlato. vu dans tes rêves. L'hai visto nei tuoi sogni. Mais après que Dieu a parlé, Ma dopo che Dio on a parla, besoin d'un fils qui se abbiamo lève pour bisogno entrer en di action. un figlio che si Est-ce que alza per quelqu'un entrare me in comprend? azione. Qualcuno mi Quand le capisce? père de David a une volonté, Quando il padre di Davide ha una il a volontà, besoin que son fils puisse entrer en ha action. bisogno che suo figlio entri in Quand azione. Dieu te parle, Quando Dio ti tu ne parla, dois pas seulement prier. non devi solo Tu dois pregare, entrer en ma action. devi entrare in Tu dois azione. entrer en action pour ton ministère. Entra in azione per il tuo Tu dois entrer ministero. en action pour ton business. Entra in azione per Tu il tuo dois entrer en business. action pour ta famille. Entra in azione per la Tu tua dois entrer famiglia. en action pour ton don. Entra in azione per Tu il tuo dois entrer dono. en action pour tes talents. Entra in azione per i Tu tuoi dois talenti. entrer en action pour ton futur. Entra in azione per il Tu tuo as futuro. prié. Hai Tu as pregato, parlé. hai parlato, Tu as vu. hai Mais visto, il faut entrer en ma action. devi entrare in azione. Personne n'a jamais réussi dans la vie Nessuno è mai riuscito nella sans vita entrer en action. senza agire. On aime trop prier sans rien Ci faire. piace troppo pregare senza fare Les niente. personnes qui n'aiment pas Le travailler persone che non piacciono vont lavorare échouer dans la vie. falliranno nella vita. Tu as prié. Hai pregato? Tu as prié. Hai pregato? Tu as prié. Hai pregato? Mais jusqu'à ce que tu ne te lèves pas de bon matin Ma comme fino a David, quando non ti alzi di buon mattino come Davide, rien ne va se passer. niente Et succederà. ce que j'aime, E quello che la mi Bible piace, dit le lendemain David s'est levé la de bon Bibbia matin. dice che il domani Quand Dieu Davide te si alzò di parle, buon mattino. on n'attend pas 2 Quando semaines. Dio parla Quand non si Dieu aspetta parle, 2 on n'attend settimane. pas 3 Quando semaines. Dio ti parla Quand non Dieu si parle, aspetta. on n'attend pas pendant des Non si mois. aspetta Mais mesi. quand Dieu parle Ma à quando David, Dio parla a la Bible Davide, dit le lendemain La David Bibbia se dice lève. l'indomani Davide Et si il alzò commence à entrer en e action. inizia a entrare in Les azione. choses ne marchent pas. Le cose non Parce que funzionano quand Dieu te parle, perché quando Dio ti tu parla attends trop pour entrer en tu action. aspetti troppo per Dieu t'a agire. dit rentre en retraite. Dio ti ha detto entra in Dieu t'a dit ritiro. va chercher le travail. Dio ti ha detto cerca Dieu t'a lavoro. dit travaille ton don. Dio ti ha detto Dieu lavora t'a il tuo dit dono. fais ceci, fais Dio cela. ti dice fai questo e Mais fai tu l'altro. hésites pour Ma entrer tu en action. esiti per entrare in azione. Dis encore à ton voisin entre Dì en al tuo action. vicino entra in azione. Et David avant de partir, E Davide prima di partire, la Bible dit, la Bibbia dice, il laisse ses brebis lascia le pecore chez le gardien. dal guardiano. Qu'est-ce qui représente les brebis? Cosa rappresentano le pecore? Les brebis étaient la routine de David. Le pecore erano la routine di David Davide. était avec les brebis tous les jours. Davide era con le pecore tutti i giorni della sua vita. Mais à un moment, pour changer sa destinée, Ma a un certo punto, per cambiare il suo il faut destino, que tu laisses de côté la routine. devi lasciar stare la routine. Les brebis lundi, Le pecore lunedì, les brebis mardi, le pecore martedì, les brebis jeudi, le pecore giovedì, jusqu'à dimanche. fino a Mais à domenica. un moment, quand son père lui parle, Ma quando suo padre gli parla a un Davide certo punto, laisse les Davide brebis chez les gardiens. lascia le pecore dal guardiano. pour changer ta destinée, Per cambiare il tuo on a destino besoin de briser la abbiamo routine. bisogno di spezzare la routine. Dieu t'a parlé, tu seras un grand Dio ti ha musicien. detto che sarai un grande Tu musicista, seras un grand sarai prédicateur. un grande predicatore, Tu seras quelqu'un qui va voyager. sarai qualcuno che viaggerà. Laisse un peu la fatigue. de Lascia
Lascia un attimo la stanchezza da Laisse un peu parte. la routine de côté. Lascia un attimo la routine da Il y a parte. un parent qui veut acheter une maison. C'è un genitore che vuole comprare una casa. Chérie, Amore, on va aller voir la maison demain. andiamo a vedere la casa domani. Le mois prochain. Il mese Je prossimo. suis fatigué. Io sono stanco. Le travail. Il lavoro. Je n'arrive pas, j'ai sommeil. Io sonno. À un moment, A un certo tu punto rentres du travail. torni dal lavoro. Tu es habitué à dormir après le Sei travail. abituato a dormire dopo il On va lavoro. briser la E routine. stacchiamo un attimo quella Tu prends routine. toute la famille. Prendi tutta la Vous allez famiglia. d'abord voir cette maison que vous Andate a voulez vedere acheter. quella casa che volete Tu comprare. as prié, mais tu Hai commences à entrer pregato, en ma inizi action a pour entrare cette in maison. azione per quella casa. Tu brises un peu ta E routine. spezza un attimo la tua routine. Dieu t'a dit, il va t'utiliser. Dio ti ha detto che ti utilizza. Brise un peu ta routine. Spezza un attimo la Arrête de routine. dormir toutes tes nuits. Smetti di pregare tutti i Commence giorni, à dormire entrer en tutte le prière. notti. Prega di notte. Tant que tu ne vas pas laisser les brebis de côté. Finché non lascerai le pecore Rien da ne va se parte, passer. niente succederà. Dieu t'a dit, tu vas devenir un artiste qui va faire des exploits. Dio ti ha detto che sarai un artista che farà delle imprese. Prends un jour dans la semaine. Prendi un giorno nella settimana. commences à travailler ta Inizia a lavorare la tua Prends un voce. jour dans la semaine. Prendi un giorno della Tu commences à settimana. travailler ta prédication. Inizia a lavorare la Prends un jour dans la predicazione. semaine. Prendi un giorno Tu della commences à settimana. travailler ta façon de filmer. Inizia a lavorare il tuo modo di filmare. Prends un jour dans la semaine. Prendi un giorno nella Tu commences à settimana. travailler ton business. Inizia a lavorare per il tuo Lundi business. brebis. Lunedì pecore. Mardi brebis. Martedì pecore. Jeudi travail. Giovedì lavoro. Mercredi travail. Mercoledì Vendredi lavoro. travail. Venerdì Pour lavoro. que quelqu'un puisse réussir. Perché qualcuno Tu possa dois riuscire, apprendre à briser ta devi imparare a routine. spezzare la Sans routine. le brisement de la Senza lo routine, spezzamento di David ne routine, peut pas arriver la devant tua Goliath. vita non può arrivare Les géants de ta davanti vie a Goliath. va se présenter quand tu vas Il briser ta gigante routine. di Davide Je si ne sais pas si presenta je parle à quando quelqu'un. Davide spezza la Dis encore à ton routine. voisin, Dì al tuo entre en vicino, action. entra in azione. Lundi brebis, Lunedì pecore. mardi brebis, Martedì pecore. tous les jours la même vie. Tutti i giorni la stessa vita. Vous savez, il y a des parents, Sapete, ci sono dei genitori, leur enfant, i loro figli il a un talent, il joue très bien au foot. ha un talento, vedono che gioca bene a calcio. Pourquoi ils ne réussissent pas? Perché non riesce? La routine des parents. La routine dei genitori. Maman, calcio. Mamma calcio, Je suis fatigué. sono stanca. Maman, le foot. Mamma è calcio, a me Je suis piace il fatigué. calcio, io sono stanco. Papa, calcio. Papà calcio, On a des factures à payer. abbiamo le fatture da pagare. Brise la routine. Spezza la routine. Tu vois que l'enfant a un talent. Vedi che il bambino ha un talento? Accompagne-le. Accompagnalo. Lundi, travail. Lunedì lavoro. Mardi, travail. Martedì lavoro. Peut-être la réussite de la famille Magari la riuscita della se famiglia cache derrière le si foot de nasconde l'enfant. dietro la riuscita del figlio. Inscris l'enfant Iscrivi il bambino. l'année prochaine. L'anno prossimo. Pourquoi? Perché? La routine. Routine. Mais quand David a brisé la Ma routine, quando Davide ha spezzato la routine, il a vu Goliath. Ha visto On ne Goliath. voit jamais de grandes choses si on ne brise pas la non si routine. vedono delle grandi cose se non si Le spezza la Seigneur t'a routine. promis des Il choses, Signore ti ha promesso delle mais cose, tu restes tout le temps avec tes habitudes. ma tu sei sempre nelle stesse Si tu ne abitudini. brises pas tes Se habitudes, non spezzi le tue abitudini, rien ne va se passer. niente succederà. Tu veux une nouvelle voiture, Vuoi una nuova macchina? tu sors du travail, Esci dal lavoro, va chercher. vai a cercare. Tu as prié pour la voiture. Hai pregato per la J'ai macchina? prié. Ho pregato. J'ai prié. Ho J'ai pregato. prié. Ho pregato. Sors de la maison. Esci da casa. Va regarder cette voiture. Vai a vedere le Tu macchine. commences à déclarer des Inizia a paroles. dichiarare delle Quand parole. tu vois quelque chose dans ton esprit, Quando vedi qualcosa e lo senti nel tuo spirito, ça peut se si matérialiser. può materializzare. Mais non, je n'ai pas le temps, je suis fatigué. Sono stanco. On est trop lié à nos habitudes. Siamo troppo legati alle nostre abitudini. Et cela va briser E questo les grandes choses que Dieu veut faire avec nous. distruggerà le cose che Dio vuole fare con noi. Et c'est le même cas de Saül. Ed è lo stesso caso di Saul. La Bible dit La Bibbia que le dice père de Saül, che il padre di Saul il perd des ânesses. perde le asine Et il va envoyer son fils Saül e manda suo figlio Saul pour chercher les ânesses. per cercare le asine. Le père est préoccupé Il padre è preoccupato parce qu'il a perdu ses ânesses. perché ha perso le sue asine. Mais c'est pas lui qui va partir. Hein. Ma non è lui che andrà, Il envoie Saül. manda Saul. De qui était la volonté? Di chi era la volontà? Du père. Padre. C'est qui entre en action? Chi entra in azione? De qui était la Chi volonté? era la volontà? C'est qui entre en action? Chi entra in azione? À chaque fois que Dieu a une volonté, Ogni volta che Dio ha una volontà, il a besoin d'un fils qui entre en ha action. bisogno di un figlio che entri in azione. Et quand Saül E quando va Saul chercher les ânesses de son père, cercherà le asine di suo padre, il va rencontrer Samuel rincontra Samuele qui va le oindre. che lo unge. Et par la suite, E dopo Saül va devenir roi. Saul diventa re, Mais c'est parce qu'il est entré en action. ma perché era entrato in azione.
Maintenant, le problème, Il problema c'est ora que des fois, il faut chercher. è che a volte bisogna cercare. Saül a trouvé son onction Saul ha trovato la sua unzione en allant chercher. andando a cercare. On n'aime pas chercher. Non ci piace cercare. Je prie, je suis chez moi, Prego, sono a casa, je ne sors pas. non esco. Mais Dieu travaille Dio lavora avec les gens con le persone qui aiment travailler. che amano lavorare. Quand Samuel vient dans la maison de David pour le oindre, Quando Samuele viene nella casa di Davide per ungerlo, le papa de David était là. il papà di Davide c'era, Ses frères étaient là. i suoi fratelli c'erano. L'unique personne qui n'était pas là, L'unica persona che non c'era c'était David. era Davide. Quand Samuel dit, Quando Samuele dice: est-ce qu'il te reste encore un fils? ma ti manca ancora un figlio? Et son père dit, oui, il n'est pas là, Suo padre dice: non il est c'è, avec les brebis. è con le pecore. Je comprends que l'onction respecte celui qui aime travailler. Io capisco che l'unzione rispetta colui che ama lavorare. Parce que David n'était pas encore arrivé. Davide non era ancora arrivato, Tout le monde était là. tutti c'erano, Et Samuel le prophète. e Samuele il Et profeta l'onction. e l'unzione, Et sa famille la famiglia l'ont attendu. l'hanno Quand aspettato. on t'attend, Quando ti on aspettano, te respecte. ti rispettano. L'onction a respecté David parce que c'est un homme qui aimait travailler. L'unzione ha rispettato Davide perché amava lavorare. Quand tu n'aimes pas travailler, Quando non ti piace agire, l'onction ne lavorare, va pas te respecter. l'unzione non ti rispetta. Quand Gédéon Quando Gedeone parle avec l'ange, parla con l'angelo, Gédéon était en train de travailler. Gedeone stava lavorando. Dieu s'entretient avec les gens qui aiment travailler. Dio parla con le persone che amano C'est pour lavorare. cela la Bible commence dans Genèse 1. Per questo la Bibbia comincia in Genesi 1. Au commencement, Dieu E dice, créa. nel principio Dio creò Et le septième jour, Dieu se repose. e il settimo giorno Dio si riposa. On ne peut jamais parler de repos si quelqu'un n'a pas travaillé. Non possiamo parlare di riposo se Mais non c'è la stato il Bible lavoro. commence avec quelqu'un qui Ma travaille, la Bibbia comincia con qualcuno che lavora, pas avec quelqu'un qui prie. non qualcuno che prega. Le travail est très important. Il lavoro è molto importante. Si tu n'aimes pas entrer en Se action, non ti piace entrare in azione, rien ne va se passer. niente succede. Dis encore à ton voisin, touche-le, dis-lui, entre en action. Tocca al tuo vicino e digli entra in azione. Tu cherches le travail, Cerchi lavoro, tu es toujours à la maison. ma sei sempre a casa. Mais tu pleures du lundi au dimanche. Piangi da lunedì alla domenica. Pasteur, je n'ai pas de travail. Pastore, non ho lavoro. Pasteur, on fait un jeûne de 40 jours, je Pastore, n'ai pas voglio le fare travail. un digiuno di 40 giorni, non ho il lavoro. Frère, sors, va chercher le travail. Esci, ma vai a cercare lavoro. Quand tu as prié, tu cherches, Quando hai pregato, cerca tu n'as pas trouvé. e non trovi. Là, viens, il y a un cas. Lì è un caso. Mais tu ne cherches Ma pas. se tu non cerchi veramente Et tu veux qu'on puisse continuer à e prier. tu vuoi continuare a pregare, On va prier, toute ta salive va finir. finirà anche la tua saliva. Il faut apprendre à entrer en action. Bisogna imparare a entrare in azione. Qu'est-ce que la Bible dit? Cosa la Bibbia dice? C'est lui qui trouve une femme. Colui che trova una Trouve-le. donna trova il benessere. Et si quelqu'un trouve, E se qualcuno trova, c'est qu'il doit, cherche. même en matière de mariage, Anche per quanto riguarda il matrimonio. il n'y a pas que la prière. Non c'è solo la preghiera. Frère, tu dois chercher. Vai a cercare. Cerca. Il a prié pour le mariage. Ha pregato per il matrimonio. Maman Gisèle lui a imposé les mains. Mamma Giselle gli ha Il lui a imposto le imposé mani. les pieds. Gli ha imposto i piedi. L'évangéliste a crié. L'evangelista ha gridato. J'ai prié. Prego. Il ne trouve pas. Non trova. Frère, va chercher. Vai a cercare. Va chercher. Cerca. Si tu ne sais pas, Se non sai, on va t'aider. ti aiuteranno. Tu vas demander au frère Dorian. Chiederai a fratello Il est Doria. expert en parfum. Sì, lui è un esperto in profumi. Il va t'expliquer. Prends ces Spiegherà, parfums. prendi questo Quand profumo tu per passes à andare, côté de la così sœur, quando passi vicino alla sorella, elle sent que tu l'as cherché. sente che l'hai cercato. Mais si tu continues seulement à prier, Ma se tu preghi, rien ne va se niente passer. succederà. Et comme tu dois... Il y a beaucoup de mamans préoccupées Ci pour sono leur tante fils. mamme che vogliono qualcosa per i loro figli. Et comme on doit chercher, E quando si cerca, moi je vais t'aider. io ti aiuto. Tu vas dire à la fille, Dirai alla donna, comme la Bible dit que pour te trouver, je dois te chercher. come la Bibbia dice che per trovarti devo cercare. Pour trouver mon bonheur, je dois chercher. Per trovare il mio benessere devo cercare. Sur mon GPS, Nel mio GPS j'ai écrit mon bonheur. ho scritto il mio benessere. Le GPS est rédigé. E il GPS si è fermato da te. Je te dis, si tu dis ça, E se tu dici quello, après la prière, dopo la preghiera, quelque chose va se passer. Ce n'est pas juste une affaire de prier, mais c'est une affaire de chercher. Dis à ton voisin, cherche. di al tuo vicino cerca. Il y a des gens, tellement des fois il a rêvé son mariage. Ci sono delle persone che hanno sognato il matrimonio veramente tante volte.
Tu te lèves, tu commences à regarder les endroits. Hai sognato, ma adesso alzati e inizi a cercare, a guardare i posti. Naloti nazobala na 2026. Ho sognato che mi sposo nel 2026. Va chercher la salle. Vai a cercare la sala. Moi, vous savez, moi dans mon téléphone, Io nel mio telefono j'ai la liste des invités de mon ho mariage. la lista degli invitati del mio matrimonio. Je suis prophétique. Io sono profetico, Mais j'espère que personne ne va voler mon ma téléphone. spero che nessuno rubi il mio Parce que telefono. quand tu vas découvrir que tu n'es pas dans la liste, Perché quando scoprirai che non sei nella tu lista, diras mon pasteur est méchant. dirai il pastore è cattivo. Mais il faut commencer à entrer en action. Devi entrare in azione. Même dans les ministères, Anche nel ministero on a besoin de connexions. abbiamo bisogno delle connessioni. Soyons ouverts. Siamo aperti. Va dans les journées. Vai nelle giornate. Parle avec des autres pasteurs. Parla con altri pastori. Même avec des chantres. Anche con i cantanti. Avec des musiciens. Musicisti. Avec des gens qui font ton Con travail. delle persone che fanno Avec quello les che fai gens tu. qui font du Le business. persone che anche fanno il business Tu es come toujours te. à la maison. Tu sei sempre a casa. Seigneur, connecte-moi. Signore, connettimi. Seigneur, connecte-moi. Signore, connettimi. Ta seule connexion, c'est le Wi-Fi de ta maison. La tua sola connessione è il wifi di Il casa. faut que tu puisses sortir Ma et esci te da connecter. casa e connettiti Il con y a le des relazioni. connexions que tu ne vas pas trouver Ci à la sono delle maison. connessioni che non trovi a casa. Tu es toujours à côté des mêmes personnes. Sei sempre vicino alle stesse Rien persone. ne va se passer. Niente succederà. Tu pries pour les connexions. Preghi per le connessioni, Tu ne sors jamais. ma non esci. Tu cherches le mariage. Cerchi il matrimonio, Tu es toujours à la ma maison. sei sempre a casa. Maison, église. Casa, chiesa, Maison, casa, église. chiesa, casa, chiesa. Un samedi, tu vas dans une fête. Ce Sabato. n'est pas un péché. Vai ad una festa un sabato, non è un Peut-être peccato. pendant que tu bois un petit coca, Magari mentre bevi la Coca-Cola, il y a quelqu'un qui va te c'è voir. qualcuno che ti vede. Toujours maison, église. Sempre casa, Maison, chiesa, église. casa, chiesa. Oh, je suis spirituel. Io sono spirituale. Tu ne vas pas te marier. Non ti sposerai. On doit chercher et entrer en action. Bisogna cercare e entrare in azione. Dieu n'aime pas les fainéants. A Dio non piacciono i pigri. Matthieu chapitre 18, Matteo 18, du verset 1 au verset 4. dal versetto 1 al versetto 4. Et Luc chapitre 19, verset 17. E Luca 19, versetto 17. Matteo 18 dall'1 al 4 leggo nel nome onnipotente di Gesù. In quel momento i discepoli si avvicinarono a Gesù dicendo: chi è dunque il più grande nel regno dei cieli? Ed egli chiamò a sé un bambino, lo pose in mezzo a loro e disse: in verità vi dico, se non cambiate e non diventate come i bambini, non entrerete nel regno dei cieli. Chi pertanto si farà piccolo come questo bambino, sarà lui il più grande nel regno dei cieli. Luc chapitre 19, verset 17. Luca 19, 17. Luca 19,17 leggo nel nome onnipotente di Gesù. Il re gli disse: va bene, servo buono, poiché sei stato fedele nelle minime cose, abbi potere su 10 città. Amen. Amen. Maintenant, c'est bien de prier. Va bene pregare? C'est bien d'entrer en action après avoir prié. È bene entrare in azione dopo aver pregato. Mais il faut comprendre comment entrer en action. Bisogna capire come entrare in azione. Les disciples vont demander à Jésus, I discepoli chiedono a Gesù: qui est le plus grand d'entre nous? chi è il più grande fra di noi? Maintenant, Jésus va prendre un enfant, E Gesù prende un bambino il met au milieu. e lo mette in mezzo Et il va dire, e c'est dice: lui qui sera comme cet enfant. colui che sarà come questo bambino C'est lui qui va devenir grand dans le è royaume colui des che cieux. diventerà grande nel regno dei cieli. Comprenons ceci. Comprendiamo questo. Les disciples demandent comment on peut être grand. I discepoli chiedono come possiamo essere grandi. Maintenant, Jésus dit, Ma Gesù dice: pour être grand, per essere grande tu dois être petit. devi essere piccolo, Ensuite, tu deviens grand. così diventi grande. Et quand les gens entrent en action, E quando le persone entrano in azione, ils ne comprennent pas non capiscono que pour arriver aux grandes choses, che per arrivare nelle grandi cose on commence par les petites choses. si comincia dalle piccole cose. Jésus va dire, Gesù dice: bon et serviteur fidèle, il servitore buono e comme tu as fedele, été fidèle dans peu de choses, come sei stato fedele nelle piccole cose, je vais te confier 10 fois plus. io ti confiderò 10 volte di più. Bibliquement parlant, Biblicamente pour parlando, devenir grand per diventare dans un grande domaine, in un ambito on doit passer dobbiamo par ce passare qui est petit. da quello che è piccolo. Mais on a l'habitude de penser Ma abbiamo l'abitudine di que pensare quand quelque chose est petit, che quando qualcosa è piccolo ça ne vient pas de Dieu. non viene da Dio. On veut entrer en action. Vogliamo entrare in azione, Mais on fait l'erreur souvent de vouloir commencer toujours grand. noi vogliamo sempre cominciare in grande. C'est bien, on dit Amen, on entre en action. È bene entrare in azione e dire Mais amen, il faut commencer par les petites choses. ma devi iniziare dalle piccole cose. Vous savez, il y a des gens, Ci sono delle persone, ils veulent devenir un businessman. vuole diventare un businessman. Comme c'est son rêve, Dato che è il suo sogno,
Et comme Dieu aussi l'a aidé, E dato che Dio lo aiuta, il a reçu une prophétie devant toute l'église. ha ricevuto una profezia davanti a tutta Tu la vas chiesa. voyager, Viaggerai, tu vas devenir grand, diventerai grande, tu seras un homme d'affaires. sarai un uomo d'affari. Le gars, il ne travaille plus. Non lavora più. Même pour aller travailler dans une pizzeria, il ne veut plus. Anche per andare a lavorare in una pizzeria non vuole più. Non, moi Dieu m'avait dit, je vais devenir grand, j'aurai l'argent. A me Dio mi ha detto che io avrò soldi e sarò grande. Il voit sa maman qui souffre. Vede sua mamma soffrire Il ne veut pas travailler là à la maison. e non vuole lavorare e aiutare a casa. Frère, ça c'est pas Dieu. Non è Dio, Ça c'est pas Dieu. non è Dio che ti dice C'est queste pas parce que cose. Dieu t'a donné une Non prophétie è perché Dio ti ha dato una profezia que tu ne peux pas commencer petit. che non puoi iniziare piccolo. Et on a l'habitude de penser, Abbiamo l'abitudine di comme Dieu t'a pensare parlé, che dato che Dio ti ha parlato, tu deviens grand du jour au tu lendemain. diventi grande dall'oggi al Mais domani. Jésus dit, c'est lui qui veut devenir Ma grand. Gesù dice colui che vuole Il diventare doit grande d'abord être petit, deve essere ensuite il prima sera piccolo grand. e poi sarà grande. Il faut d'abord commencer par les petites Devi choses. iniziare dalle piccole cose. Et on a du mal avec ça. E abbiamo difficoltà con Dieu questo. m'a parlé. Dio mi ha parlato. Je vais devenir grand. Io sarò Il grande. ne travaille plus. Non lavora più. Il a honte d'avoir une petite voiture. Ha vergogna di avere una macchina piccola. Non, seulement le jour où j'aurai l'argent, je vais acheter une grande Solo voiture. il giorno in cui avrò soldi comprerò una macchina grande. Frère, demandez-moi ma première voiture. Chiedetemi qual era la mia prima macchina. C'était une Fiat 600. Era una 600. Les volants tellement durs, on dirait que tu fais palestra. Il volante era così duro. Quand tu es in una rotonda, Quando sei in un rond-point, un rond-point, tu arrives là-bas avec des mains arrivi comme lì ça. con due mani e sudi. Mais c'était le faible commencement. Ma erano i Avec debolezzi. cette voiture-là, Quella macchina lì. j'ai travaillé, j'ai acheté une autre Andavo a voiture. lavoro e ho comprato un'altra Mais macchina. apprenons, commencer petit. Impariamo a iniziare piccolo. Commencer petit, ce n'est pas du diable. Non è dal diavolo. C'est avere le piccolo. processus divin pour la grandeur. È il processo divino per la C'est le grandezza. processus divin pour la È il grandeur. processo divino per la grandezza. C'est important de commencer È petit. importante cominciare piccolo. Mais on a l'habitude de vouloir penser, Ma vogliamo pensare si je troppo commence petit, che se inizio piccolo Dieu n'est pas là. Dio non c'è. Non. No. Mais Dieu dit, pour devenir grand, Dio dice per diventare il faut grande commencer toujours petit. inizia dalle piccole cose. Comme Dieu t'a parlé, Dato che Dio ti ha tu parlato, vas devenir un chantre. ti ha detto diventerai un un grande musicien. cantante, un musicista. Comme tu as du talent, Dato che tu hai talento, je ne veux plus travailler. io non lavoro più. Je suis à temps plein dans mon Io ministère. sono a tempo pieno nel mio ministero. Frère, va travailler. Vai a lavorare. Le jour où Dieu te dira tu seras à temps plein dans ton Il ministère, giorno in cui Dio ti dirà che sarai a tempo pieno le nel jour là va ministero, arriver. quel giorno gli arriverà. Musique lundi, Musica lunedì, musique mardi, musica martedì, prédication jeudi. predicazione giovedì Tu es sans argent. e non hai soldi. Ce n'est pas Dieu. Non è Dio. Apprenons à commencer petit. Impariamo a cominciare piccolo. Tu prêches, Predichi. tu travailles. Le jour où Dieu te fera grâce, Il giorno in cui Dio ti farà tu grazia, pourras laisser le travail lì et être potrai à temps lasciare il lavoro plein. e essere a tempo pieno. Mais les gens pensent, comme Dieu m'a parlé, Dato che Dio mi ha parlato, je ne peux plus commencer, je ne peux plus io travailler. non posso più lavorare. Oh non, moi je suis un pasteur, faire les travails mondains là. Io sono un pastore, io non posso fare Ce il n'est lavoro pas mondano. biblique. Non è biblico. Dans le processus de Nel Dieu, processo di on Dio commence petit pour devenir grand. si comincia piccolo per diventare grandi. Même les connexions. Anche le connessioni. Il y a des gens qui se connectent juste si tu connais quelqu'un. Le persone si connettono solo quando conoscono qualcuno. Mais Dieu peut passer par quelqu'un que tu ne connais pas pour te bénir. Dio può passare da qualcuno che tu non conosci. On per juge benedirti. maintenant les connexions Si giudicano le connessioni par le succès. tramite il successo, yes. Mais le succès n'est pas un indicateur divin pour ta connexion. Il successo non è un indicatore divino per la tua connessione. Dieu peut utiliser quelqu'un que tu ne connais pas pour te bénir et pour ouvrir ton ministère et tes Dio portes. può utilizzare qualcuno che non conosci per benedirti, per aprirti le porte. Quand quelqu'un qui n'est pas trop connu t'appelle, Quando qualcuno che non è tanto conosciuto ti chiama, tu refuses. tu rifiuti. Ah, plan, non, non, kendete. Ah, io non vado. Et pourtant, Ma tu ne connais pas tu non sai sa poche. la sua Et tu ne tasca sais pas comment Dieu voudra e l'utiliser non pour ta vie. sai come Dio vuole utilizzarlo per la tua vita. Quand c'est Marcelo Tounassi, tu viens au programme. Quando è il pastore Marcello, vieni. Quand c'est moi qui prêche, tu ne viens pas. Quando sono io che predico, non vieni. Mais Marcelo Tounassi, il n'a pas commencé Marcelo Ma lui Tounassi. non ha iniziato come adesso.
Il y a quelqu'un, quand il n'était pas encore Marcelo Tonassi, quelqu'un a cru en lui. Qualcuno credeva già in lui quando lui non era ancora il pastore Marcello. Vous savez, le frère Blaise Manzambi de Casarema, Il fratello Blaise Manzambi di Casarema il a commencé à le filmer quand il n'était pas trop connu. ha iniziato a filmarlo quando non lo conosceva nessuno Il a cru en lui. e ha creduto in lui. Et ça a aidé aussi le ministère de Blaise. E questo ha anche aiutato il ministero di On ne Blaise. s'attache pas à quelqu'un parce qu'il est connu, Non ci si attacca a una persona perché mais è on le fait par conosciuta, révélation. ma si fa per rivelazione. Même les programmes, les séminaires, quand il y a un prédicateur que tu ne connais pas, tu ne pars Quando pas. ci sono i predicatori che non conosci non vai a partecipare. C'est pas tout le monde à part tout le monde qui est connu, ce n'est pas parce que Dieu est avec lui. Hein. Non è perché una persona è conosciuta vuol dire che Dio è con lui. Suis le Saint-Esprit. Segui lo Spirito Santo. Non, lui, il n'est pas connu, je ne vais Lui pas non è l'aider. conosciuto, io. Tu aides juste les gens qui sont connus. Tu aiuti solo chi è conosciuto. Même à l'église. Anche in chiesa. Quand c'est les pasteurs qui te demandent quelque chose, tu fais. Quando è il pastore che ti chiede un favore lo fai. Quand c'est quelqu'un d'autre qui s'assoit au fond, tu Quando è l'aides qualcuno, pas. quella persona che è silenziosa, che si siede in fondo, tu non aiuti. Peut-être moi je vais te dire merci beaucoup, que Dieu te bénisse. Magari io ti dirò grazie che Dio ti Mais benedica. c'est lui qui est assis derrière Ma là-bas. magari chi è seduto lì dietro, Il va te dire je vais te connecter à cette chose. magari ti dirà, dato che mi ha aiutato, ti connetta a una Et ça peut situazione changer ta vie. e può cambiare la tua vita. Apprenons à commencer par les petites choses. Inizia a cominciare dalle piccole On cose. veut toujours commencer par les grandes choses. Vogliamo sempre cominciare dalle Mais grandi ce n'est cose. pas biblique. Ma non è biblico. Tout ce qui devient grand commence petit. Tutto ciò che diventa grande comincia piccolo. Même dans le domaine du mariage. Anche nel matrimonio. Les femmes, alléluia. Donne alleluia. Les femmes, alléluia. Donne alleluia. Tellement depuis qu'elle a 12 ans, Da quando ha 12 anni elle rêve son mariage. sogna il suo matrimonio. Sur YouTube, elle regarde les Su mariages des YouTube autres. guardi tutti i matrimoni. Quand l'homme vient, Quando l'uomo viene il dit regarde, e ti dice guarda, j'ai un budget de 15 000, 20 000 euros. io ho un budget di 15-20 mila euro. Mais comme ce n'est pas suffisant, les mariages aujourd'hui, il faut au dato moins che 25 000 et 30. Ai matrimoni di oggi ci vogliono almeno 25.000-30.000. Tu vas dire non, on attend encore 2 ans. Tu vuoi ancora aspettare 2 anni. Et c'est comme ça que tu tombes dans E l'impudicité così cadi nell'impudicità et ta vie est finie. e la tua vita finisce. Parce que tu ne voulais pas commencer le mariage en commençant petit. Perché tu non volevi cominciare il matrimonio cominciando nel Tu semplice. voulais impressionner les gens Volevi impressionare la gente et à force d'attendre, tu es tombé dans e l'impudicité. a forza di aspettare sei caduta Acceptant nell'impudicità. de commencer petit, ce n'est pas une humiliation. Accetta di iniziare piccolo, non è Il y a un'umiliazione. des gens, ils ne viennent pas à l'église parce qu'il a une petite voiture. Ci sono delle persone che non vengono in chiesa perché hanno una macchina brutta. Ça fait partie du processus de Dieu pour ta vie. Ma fa parte del processo di Tu Dio ne per la tua dois vita. jamais avoir honte. Non devi mai Tu ne vergognarti. dois jamais avoir honte de commencer petit. Non vergognarti mai di cominciare C'est piccolo. le chemin de Dieu pour ta vie. È il cammino di Dio per la tua vita. Tu as une petite voiture. Hai una piccola Fais, macchina, baisse la vitre, tu mets tes lunettes. abbassa il finestrino, metti gli occhiali. Parce que c'est le commencement et Dieu va t'amener quelque Questo è part. l'inizio e Dio ti porterà da Mais qualche on a parte. peur de commencer petit comme si c'était une Ma humiliation. abbiamo paura di iniziare piccolo come se fosse Mais quand un'umiliazione. Dieu t'aide à commencer quelque Ma chose, quando Dio ti aiuta a cominciare c'est qualcosa, pour t'apprendre. è per Et insegnarti il va t'amener quelque part. e ti porterà da qualche Mais parte. commencer petit, Ma iniziare ce piccolo n'est pas quelque chose de diabolique. non è En diabolico. levant ça de notre tête. Noi lo vediamo nella nostra testa. Dieu prend ce qui est petit et c'est lui qui le rend grand. Dio prende quello che comincia piccolo e lui lo rende Ce grande. qui naît directement grand vient du diable. Quello che nasce direttamente grande Parce viene que dal Dieu diavolo. respecte le processus. Perché Dio rispetta le procedure. Cela fait partie de sa pensée. Questo fa parte del pensiero C'est pour divino. cela que le premier Adam a échoué. Per questo che il primo Adamo ha fallito. Parce que le premier Adam est né grand. Perché il primo Adamo è nato grande. Il a été créé, il était déjà È grand. stato creato che era già grande. Tout de suite, il va se marier avec Ève. E subito si sposa con Il n'a Eva. pas eu le temps de grandir. Non ha avuto il tempo di Mais le crescere. second Adam, Ma il secondo il naît Adamo d'une femme qui s'appelle Marie. nasce da una donna Il che si chiama respecte Maria. le processus. Rispetta il Et c'est pour processo. cela qu'il va Ed è arriver per dans son questo ministère. che arriva nel suo Et il va ministero. réussir. E Parce riesce. qu'il a respecté le processus Perché divin. rispetta il processo J'aimerais divino. dire à quelqu'un, Vorrei dire a comme qualcuno, tu as commencé quando petit, hai cominciato ça ne piccolo, vient pas du diable. non viene dal Tu es diavolo, dans le temps de tu Dieu. sei nel tempo Les di gens Dio. peuvent t'insulter, Le mais persone Dieu ti est avec insultano, toi. ma Dio è con te. Ce n'est pas parce que tu as commencé petit Non è perché hai que cominciato Dieu n'est piccolo pas en train de che t'accompagner. Dio non ti sta accompagnando. Maintenant, tu prêches devant 10 personnes. Tu predichi davanti a 10 persone Ce n'est adesso. pas vrai que tu n'as pas l'onction. Non vuol dire che non hai Maintenant, tu l'unzione. joues la guitare devant 15 personnes. Ma al giorno anche davanti a 15 persone. Ce n'est pas vrai que tu n'as pas Non vuol l'onction. dire che non hai l'unzione. Maintenant, tu fais ton business. Adesso stai
facendo il tuo et tu business. gagnes juste 100 euros, Tu hai solo 100 Dieu euro. est en train de Dio t'accompagner. ti sta accompagnando. Ce n'est pas parce que c'est petit Non que è Dieu perché n'est è pas piccolo là. che Dio non c'è. C'est pour cela Jésus, quand il va naître, Per questo Gesù quando nasce il arrive. arriva. Et Hérode veut le tuer. Erode vuole ucciderlo. Maintenant Jésus, Ma Gesù, on a très bien parlé de lui. hanno parlato bene di Il lui. sera le roi. Lui sarà re. Il va tout bouger. E lui muoverà tutto. Mais Jésus est obligé de se cacher en Égypte Ma parce Gesù qu'il est impuissant devant È Hérode. obbligato a nascondersi in Egitto perché è impotente davanti al Ce re. n'est pas parce que Jésus commence en se cachant qu'il ne devient pas grand. Non è perché Gesù inizia nascondendosi che non Commencer diventa. petit n'enlève rien à ta destinée. Iniziare piccolo non toglie niente Mais al tuo cela destino. fait partie du processus de Dieu pour Ma ta vie. questo fa parte del processo di Dio per la tua Quelqu'un vita. le croit et me donne un amen très Qualcuno lo fort. crede e mi dice un buon amen. Dis à ton voisin, ne sois pas complexé. Dì al tuo vicino non essere complessato. Dis à ton voisin, ne sois pas complexé. Non essere complessato. Entre en action, mais on commence petit à petit. Entra in azione e inizia piano piano. Il y a des gens comme ça, même normalement, il fait la diète. Ci sono delle persone così che fanno la dieta, Une semaine, dopo una settimana il a perdu juste 1 kilo, il arrête. ha perso 1 chilo, a posto, finita la dieta. Commence petit à petit. Piano piano, Petit à petit. piano piano. 1 kilo, 1 chilo, 2 kilos, 2 chili, 3 3 kilos. chili. Il y a des gens, ils commencent un jour à Comincia peine. un giorno, Petit à petit. piano piano. Nous allons lire 1 Roi chapitre 18, Leggeremo primo Re 18, du verset 41 au verset 45. versetto 41 al versetto 45. 1 Re 18, dal 41 al 45, leggo nel nome onnipotente di Gesù. Poi Elia disse ad Acab: risali, mangia e bevi, poiché sia così già si ode un rumore di grande pioggia. Acab risalì per mangiare e bere, ma Elia salì in vetta al Carmelo e gettandosi a terra si mise la faccia tra le ginocchia e disse al suo servo: ora va su e guarda dalla parte del mare. Quegli andò su, guardò e disse: non c'è nulla. Elia gli disse: ritornaci 7 volte. E la 7ª volta il servo disse: ecco una nuvoletta grossa come la palma della mano che sale dal mare. Allora Elia ordinò: sali e di ad Acab, attacca i cavalli al carro e scendi perché la pioggia non ti fermi. In quel momento il cielo si oscurò di nuvole, il vento si scatenò e cadde una gran pioggia. Amen. Même les miracles dans la Bible, Anche i miracoli nella Bibbia. il y a des miracles qui étaient tic au tac, Ci sono dei miracoli che erano tic o tac, mais il y a des miracles qui ont respecté le processus. ma c'erano dei miracoli che rispettano il Nous connaissons processo. très bien le prophète Élie. Conosciamo bene il profeta Elia. Et maintenant, la Bible commence à nous parler d'Élie La Bibbia inizia a parlarci di Elia en disant qu'il a déclaré dicendo che aveva dichiarato que la pluie ne tombe pas pendant 3 ans et 6 mois. che la pioggia non scendesse più per 3 mesi, 3 3 anni e anni 6 et 6 mesi. Maintenant, Élie se cache Ma Elia si nasconde et après un moment, il va sortir. e dopo un momento esce. Et pendant qu'il n'y a pas encore de pluie, E nel momento in cui non c'è ancora la pioggia, il va combattre et tuer les prophètes de Baal combatte e uccide i profeti di et Baal toute l'histoire que vous connaissez. e la storia che conoscete. Maintenant, après qu'il a tué les prophètes de Ma Baal, dopo che ha ucciso i profeti di Baal, qu'est-ce qui s'est passé? cosa è successo? On reconnaît Élie comme un très grand prophète, Riconosciamo Elia come un grande profeta, mais il n'y a pas encore la pluie. ma non c'è ancora la pioggia. Pendant qu'il luttait avec les prophètes de Baal, il n'y avait pas encore de pluie. Mentre combatteva con i profeti di Baal non c'era ancora la pioggia. Maintenant, comment le processus du miracle va commencer? Come inizia il processo del miracolo? Élie va dire à son serviteur, Elia dice al suo servitore: mange, bois, mangia e bevi. parce qu'il va dire à Acab, pardon, Dice a Acab de manger et de boire, di mangiare e di bere parce qu'il entend déjà le bruit de la pluie. perché sente già il rumore della pioggia. Première phase. Prima fase. Ça a commencé par un bruit. Ha iniziato da un rumore. Deuxième phase. Seconda fase. Il va envoyer son serviteur. Invia il suo servitore Il va lui dire, va regarder dehors. e le dice: va a guardare fuori.
Et tu vas me dire quelque chose. E mi dirai cosa succede. Le serviteur va la première fois. Il servitore vede la prima volta, Il ne voit rien. non vede Il n'y a niente, pas de pluie. non c'è pioggia. Pourtant, Élie a entendu le bruit de la Però pluie. Elia sentiva il rumore della Mais il voit pioggia, rien. però non vede niente. Il va pendant 7 fois. Va per 7 volte. La 7e fois, La settima volta il dit, je vois un petit nuage. dice: vedo una piccola nuvola. Ce n'était pas encore la pluie. Non era ancora la Il y a pioggia, juste un petit era nuage. solo una piccola nuvola. 3e phase. Terza fase, La pluie maintenant descend. ora scende la pioggia. 3 phases. 3 fasi. Écoutez, Ascoltate, dans notre destinée, nel nostro destino, chacun de nous dans un domaine, ognuno in un ambito il peut vivre ces 3 différentes phases. può vivere queste 3 diverse fasi. Élie tout d'abord entend le bruit de la pluie, Elia sente il rumore della pioggia, mais il n'y a rien. ma non c'era ancora niente. Peut-être que tu es dans une phase dans laquelle Forse sei in una fase in cui les gens entendent parler de toi, le persone sentono parlare di te. mais personne ne te voit, personne Ma ne te considère. è come se nessuno ti consideri. Tu n'as pas d'impact. Non hai impatto. Les gens savent que tu Le prêches, persone sanno che les predichi. gens savent que tu filmes, Le persone sanno che filmi. les gens savent que tu travailles bien, Le persone sanno che lavori bene. mais personne ne t'a donné une chance. Nessuno ti dà un'occasione. On a juste entendu parler de toi Si sente solo il rumore et parlare personne di ne t'a te, donné une chance. e nessuno ti dà un'occasione. On parle de toi Si parla di te et cela finit juste en parlant. e questo finisce con parole. Et ça, c'est dans la première phase. Questa è la prima Il fase. n'y a pas de pluie, il n'y a rien. Non c'è Mais pioggia, on entend quand même le bruit de la pluie. ma si sente il rumore della pioggia. Donc ça a commencé par quelque chose de petit. Quindi questo ha cominciato con qualcosa di piccolo. Dans la deuxième phase, Nella seconda le fase serviteur voit juste un petit il nuage. servitore vede una piccola nuvola. Ce n'était pas un vrai nuage, Non era proprio una vera nuvola, mais un petit. ma era una piccola nuvola. Comme si ça avait la forme, mais pas sa forme. Non aveva forma come sì, Et come peut-être no. tu es dans la phase dans laquelle E forse sei in una fase in cui les gens t'ont donné une petite le chance, persone ti danno una piccola mais ne te occasione, reconnaissent pas. ma non ti riconoscono. Ils te voient juste comme un petit Ti nuage. vedono come una piccola Tu n'as nuvola. pas encore eu un réel impact dans Non ton hai ministère, ancora avuto un reale impatto dans ta famille, dans ce que tu veux faire. nella tua famiglia o in tutto ciò che intraprendi. Tu n'as pas encore une réelle forme. Non hai una vera forma. Tu es juste un petit nuage. Sei una piccola Et nuvola. c'est ce qui s'est passé quand Élie voulait la pluie. È questo che è successo quando Elia voleva Mais la dans la pioggia. troisième phase, Ma nella terza fase on ne peut pas échapper à cette phase. non si può scappare da questa Parce que fase. dans la troisième phase, Perché nella terza la fase pluie commence à descendre très très fort. la pioggia comincia a Et scendere quand la pluie forte. descend, E quando la pioggia ce n'est scende pas une question de petits nuages. non è una questione di Ce nuvola. n'est pas juste un bruit. Non è solo un Mais ça, on rumore, commence à parler de ma l'impact. si inizia a parlare Parce que dell'impatto. quand la pluie descend, Perché quando la pioggia personne ne scende peut échapper à la pluie. nessuno può J'aimerais scappare alla dire à pioggia. quelqu'un, Vorrei dire a qualcuno. Peut-être tu es dans la phase d'un petit bruit. Forse sei nella fase di un piccolo Peut-être rumore. tu es dans la phase là où les gens te considèrent juste comme un petit nuage. Forse sei in una fase in cui le persone ti considerano come una Mais je piccola dis que tu nuvola. entres dans la phase dans laquelle Ma tu entri nella fase in cui une très grande pluie va descendre pour una toi. pioggia scende per te. Quand les gens vont commencer à parler de Quando toi, le persone inizieranno a parlare tu auras un réel impact dans le nom de Jésus. avrai un reale impatto Parce nel que nome quand di la Gesù. pluie descend, Perché quando la pioggia scende tout le monde comprend que la pluie a commencé à descendre. tutti capiscono che la pioggia Parce que sta quand je scendendo. sors et il y a la pluie, Perché quando esco e je c'è la commence pioggia à me mouiller. io inizio a bagnarmi. Personne ne restera insensible à tes Nessuno capacités. resterà insensibile alle Personne tue ne restera capacità. insensible à ton Nessuno ministère. resterà insensibile al tuo Personne ne restera ministero. insensible à tes Nessuno dons et tes resterà talents. insensibile ai tuoi Personne doni ne e restera talenti. insensible à ce que Dieu veut faire avec toi. Nessuno Je resterà me lève et je insensibile a décrète quello che pour Dio vuole quelqu'un. fare per te. Il y a une Dichiaro. pluie qui commence à C'è una tomber pour pioggia che quelqu'un. inizia a cadere Il y a per une pluie qui qualcuno. commence à C'è una tomber dans la pioggia vie che de inizia a cadere quelqu'un. nella vita di qualcuno. Personne ne restera insensible à ce Nessuno que Dieu veut resterà faire avec insensibile toi. a quello che Dio Tu vuole étais fare. un bruit. Tu eri un Tu étais rumore. un petit nuage. Eri un Mais il y a piccola quelque nuvola. chose qui va Ma commencer c'è à se qualcosa passer. che comincia. Parce qu'une pluie commence à Perché una descendre pioggia inizia a pour ton scendere ministère. per il tuo ministero. Parce que quand quelqu'un va croiser ton Perché chemin, quando qualcuno incrocia il il tuo va cammino, rester impacté par tes resterà capacités. impattato Dans dalle le tue nom de capacità. Jésus. Nel nome di Et c'est Gesù. ce qui s'est passé dans le ministère de Ed è Jésus. quello che è successo nel ministero di On Gesù. parle de Jésus dans les Si prophéties. parla di Gesù nelle On parle de profezie. quelqu'un qui devient un Si roi. parla di qualcuno che On diventa parle de re. quelqu'un qui va bouleverser le Si monde. parla di qualcuno che smuoverà il mondo. Mais personne n'a vu Jésus. Ma nessuno ha visto Gesù. Deuxième phase, Seconda fase. Jésus est né. Gesù nasce. Il y a une étoile. C'è una stella.
une étoile et on comprend que le roi est né. Una stella e si capisce che il re è nato. On ne voit pas Jésus, mais on commence déjà à voir des Si signes. vede già i segni della stella. L'étoile est là, mais Jésus n'a pas encore un impact. La stella è lì, ma Gesù non ha un impatto. Mais dans la troisième Ma phase, nella terza fase, Jésus commence son Gesù ministère. inizia il suo Et il ministero. commence à guérir des E inizia malades. a guarire Il i commence malati. à avoir un impact très Inizia a très avere fort. un impatto Parce forte. que dans la troisième Perché phase, nella terza on fase parle de l'impact. si parla J'ai dell'impatto. dit à quelqu'un, Dico a même si qualcuno, tu commences petit, anche se inizi piccolo, cela ne veut pas dire que tu vas échouer. questo non vuol dire che C'est juste fallirai. le respect du processus È divin. il rispetto del Les gens processo peuvent divino. t'insulter. Le persone Les ti gens possono peuvent te insultare. dénigrer. Le persone Mais je possono dis à quelqu'un, denigrarti. Dieu est avec toi. Ma Dio è con te. Dieu veut impacter des vies au travers Dio de vuole toi. imparare Et le tu vite, dois le impactare croire. delle vite. Le fait de commencer Il fatto petit. di cominciare Je dis à piccolo. quelqu'un, n'abandonne pas. Non Parce abbandonare. que Dieu est avec Perché toi. Dio è con te. N'abandonne pas pour Non ta guérison. abbandonare per la tua Peut-être ça guarigione. dure. Forse Parce è que dura. c'est juste les Perché è processus. solo il Tu as processo. passé une année, Hai passato 2 un ans, anno, 3 2 ans, anni, jusqu'à 3 arriver anni, à 12 ans. fino ad arrivare Tu a as 12 essayé le anni. médecin. Hai Mais provato quand il Jésus dottore. arrive, Ma quando tu Gesù dis j'ai arriva, tout essayé. tu dici ho Dieu ne provato. m'aime pas. Dio Mais non mi c'était ama. juste les Ma è processus. solo il processo. Dieu veut guérir quelqu'un ce Dio vuole matin. guarire Dieu qualcuno veut questa élever mattina. quelqu'un ce Dio vuole matin. elevare qualcuno questa Même mattina. la vie commence Anche la vita avec un comincia enfant qui naît. come un Il bambino ne che sait pas nasce, marcher, non sa mais petit à camminare, petit, ma piano il commence piano à marcher. comincia a Quand il camminare. apprend, il commence maintenant à Inizia a courir. camminare. Tout va avec des phases. Tutto va con Je le vois fasi. quelqu'un courir Vedo dans son qualcuno ministère. correre nel Je suo vois quelqu'un ministero. courir dans sa Vedo famille. qualcuno Je correre vois nella sua quelqu'un courir famiglia. dans son mariage. Qualcuno corre nel Je suo vois quelqu'un matrimonio. courir dans son Vedo projet. qualcuno corre nel Je suo vois quelqu'un progetto. courir Vedo dans qualcuno sa vie. correre nella Je sua vois vita. quelqu'un prendre Vedo de la qualcuno vitesse. prendere Je la- vois la quelqu'un vita- être élevé. Vedo Je qualcuno vois essere quelqu'un être innalzato. élevé. Vedo Je vois qualcuno quelqu'un essere être élevé. innalzato. Vedo Je vois qualcuno essere quelqu'un être innalzato. élevé. Vedo Je vois qualcuno quelqu'un essere voir de innalzato. l'impact. Qualcuno Je vois quelqu'un prendre vitesse. Prendere la Je vois velocità. quelqu'un aller de l'avant. Je vois- vedo Je vois qualcuno quelqu'un être prendere- élevé. andare Je vois avanti. quelqu'un qui a un impact Qualcuno che ha un surnaturel. impatto Tu le sovrannaturale. crois, tu dis yes, très très fort. Qualcosa di yes. Nous allons lever pour prier. Est-ce que tu peux lever tes mains? Tu élèves tes mains. Tu élèves tes mains. La gloire de Dieu est là ce matin. Je vois dans mon esprit quelqu'un qui est restauré ce matin. Je vois dans mon esprit quelqu'un que Dieu a activé les choses qui s'endormaient en lui. Je vois dans mon esprit que tu iras loin. Je veux prier. Je prie Seigneur ce matin. Seigneur, toutes sortes d'esprits qui freinaient le vie de tes enfants, aujourd'hui, que ça puisse tomber dans le nom puissant de Jésus. Je prie pour quelqu'un ce matin, que tu entres en action de ta destinée. Che tu possa entrare in Je azione del tuo prie pour destino. quelqu'un ce Io matin, prego per qualcuno questa que tu mattina. puisses entrer en action de tes Tu possa projets. entrare in azione nei tuoi Je progetti. prie pour quelqu'un ce Io prego matin, per qualcuno questa que tu mattina. puisses entrer en action de ton Che tu élévation. possa entrare in azione nella tua Je prie elevazione. pour quelqu'un Io ce prego per matin, qualcuno questa que tu mattina. puisses entrer en action Che tu possa de ton entrare in succès. azione. Je prie à quelqu'un ce matin, que tu puisses entrer en action de ton élévation. Je brise toute forme de parole qui était déclarée pour ta vie ce matin. Ce matin, ça tombe dans le nom puissant de Jésus. Toi, tu vas aller de l'enfant. Toi, tu vas entrer en possession de ta destinée. Amen. Je te vois loin ce matin. Oh, les gens qui te connaissaient seraient étonnés de ce que Dieu va faire dans toi dans cette semaine. Je vois déjà cette semaine, Dieu va te connecter avec des grands. Aïe. Je vois cette semaine, tu auras des connexions de grands. Je vois cette semaine, les gens de toute famille seront étonnés de toi. Je déclare ce matin, toi tu vas aller de victoire en victoire, de gloire en gloire. Toi tu vas monter, tu vas arriver jusqu'au sommet dans le nom puissant de Jésus. Nous te bénissons pour cette parole. Merci encore pour l'homme de Dieu que tu as choisi pour nous nourrir ce matin. Que cette parole réveille encore nos esprits. Après la prière, nous devons entrer en action.